Akhirnya ketika jenengan golek aku, iso go jenengan biyen dididik karo wong tuane jenengan itu hal yang bersifat A. Saiki ketemu aku jadi B, akhirnya malah padang angan-angane, gitu loh. Itu karena ada sesuatu yang saya masukkan baru, terinisiasi baru. Wah, aku iki malah cocok. Makanya Anda ketemu dengan getaran yang sejati. Makanya cara untuk memutus karma itu belajar kaweruh satu, agar meningkatkan taraf kesadaran. Taraf kesadaran naik, pola lama berubah. Lah, pola lama berubah, memori kan kedelet. Iya. Terhapus Secara otomatis Mas ya. Sebagai anak, sebagai cucu, ya kan? Bagaimana cara untuk memutus karma dari orang tua itu? Apa yang harus kita lakukan sebagai anak atau cucu? siji ruwat murwakala. Ruwat murwakala itu berarti kembali meningkatkan frekuensi kesadaran. Kita ini ngelakoni sengsara itu kan karena pola yang diturunkan sama. Iya. Pola satu adalah rekam jejak dari darah. Zaman biyen jelalah wong tua mungkin duwe pola uripe galau, gampang grantes, gampang sedih. Lah ketika dia sudah mendekati fase kematian atau ketika dia nggawe awakmu terus urung menyelesaikan kasus kuwi, makanya nek jimak suresmi atau hubungan intim itu harus resik batin nih. Tapi nek keisi rekaman yang bersifat trauma batin dan lain sebagainya, ini kan rekamannya ikut mendar ning jabang bayi. Jadi mlebu lewat di jalur getih DNA RNA misalnya. Terus akhirnya ditambahi dididik dengan pola yang sama. Akhirnya diomong nih, wong tanah nek kacang ora bakal ninggal lanjarane gitu ya. Misalnya. Mergo kuwi dianggap kaya ngono kuwi. Ya karena siji ada rekam jejak yang diwariskan lewat DNA, pola DNA dan RNA. Keloro pola pendidikannya padha. Pola yang sama. Misalnya wong tuane zaman biyen iki wong sing seneng uripe foya-foya. Otomatis setiap anak itu mulai dari kecil ketika melihat mengasosiasi nih, loh, bapakku kok senengane duit dijor-jorne ya. Akhirnya ketika dia gede, ya seneng ngejor-joran. Karena merekam dari apa yang digerakkan oleh orang tuanya. Karena si anak ini hanya merekam. Apalagi anak 1 tahun, 2 tahun, sampai 3 tahun, itu perekam. Wong tuane gani mendem roh, melu mendem suatu ketika. Berarti kan satu data yang diturunkan lewat darah, dua adalah pola pendidikan yang sama. Pendidikannya wong tuamu, pendidikannya saka mbahmu sing padha misalnya. Nah, pola inilah yang harus di-cut. Misalnya cara didelok biyen kae mbok niki kena diabetes, akhirnya nurun nang anake kena diabetes. Bisa jadi karena pola pendidikannya yang sama ketika diamati. Iya. Datane mbok iki saiki itu nek ngowahi anake gula iki, nek ngowahi gula iki sak oke-oke yo padha dekne nek mangane ra terkontrol. Akhirnya anaknya kan melu mangan gak terkontrol. Tapi bisa jadi kalau mindset dan pendidikannya diubah, bisa go berubah. Contoh misalnya anak itu kang arit kok iso dadi pegawai negeri. Kenapa ora kok kayak bapak nih? Karena bisa jadi mindsetnya sudah diubah karena dia bapaknya kesempatannya berbeda. Zaman biyen urung iso sekolah, lah saiki anaknya sekolah. Makanya anaknya punya kesempatan iso dadi pegawai. Ngono kuwi lho sebenarnya. Jadi pola pendidikan itu juga menentukan. Terlepas ada datanya ada di dalam. Kira-kira begitu. Lah engko nek di-cut, carane nge-cut siji diparingi kaweruh seperti ini atau dididik untuk medhot sengkala itu. Nek duwe kaweruh kan akhirnya weruh bagaimana cara untuk mengelola dirinya. Akhirnya dia berbeda. Berani membeda dari pendidikan yang diturunkan waris temaris turun-temurun dari orang tuanya. Pola-pola yang tidak selaras dengan dirinya. Akhirnya ketika jenengan golek aku, iso go jenengan biyen dididik karo wong tuane jenengan itu hal yang bersifat A. Saiki ketemu aku jadi B, akhirnya malah padang angan-angane, gitu loh. Itu karena ada sesuatu yang saya masukkan baru, terinisiasi baru. Wah, aku iki malah cocok. Makanya Anda ketemu dengan getaran yang sejati. Makanya cara untuk memutus karma itu belajar kaweruh satu, agar meningkatkan taraf kesadaran. Taraf kesadaran naik, pola lama berubah. Lah, pola lama berubah, memori kan kedelet. Iya. Terhapus Secara otomatis Mas ya. Seperti itu. Misalnya non tahu wong tuane biyen kejebak utang piutang gitu. Terus akhirnya karena mendengarkan sugesti wong bakal anak iku koyo wong tuane urung tentu.
Ketika si anak itu sudah mempola dengan dirinya yang baru, meningkatkan taraf kesadarannya, berbeda. Tergantung dari mindset awal tadi ya Mas. Mindset, software yang harus dikembangkan. Maka kesadaran itu soal hukum frekuensi. Tujuannya mengembangkan kesadaran itu juga memutus rantai karma. Medot, tadi ibaratnya nutup lawangi neraka, buka lawangi swarga. Jadi nggawe lahan baru. Ya lahan anyar. Kira-kira begitu. Nah, ini terkait dengan karma. Apakah karma dari orang tua ke anak cucu itu ada masanya Mas? Kabeh ki yang titiwanci nih. Jadi Kabeh nggak selamanya Mas ya, anak itu menuai karma dari orang tua. Jadi tetap ada masanya. Ada masanya. Ada masanya. Jadi yang karma itu dibedakan menjadi 3 ya, menurut Jawa kuno. Ya, dudu Hindu Jawa kuno. Satu adalah sancita karma. Sancita karma itu data karma baik dan buruk dari kehidupan sebelumnya atau sebab dari kehidupan sebelumnya yang sudah terejawantah di dalam kehidupanmu sekarang. Bentuknya irungmu, meripatmu, carane kowe mangan, senengan panganmu opo, kowe dilahirin dari keluargane sopo dan lain sebagainya, itu sudah terejawantah. Kekurangannya itu adalah karma buruk, kebaikannya adalah karma, kelebihannya adalah karma baik. Kira-kira begitu. Lah nanti ada yang namanya kriya karma. Jadi data karma baik dan buruk yang masih tersimpan di alam semesta itu berpotensi diakses tergantung laku variabel kita. Nek kowe melu lakon sing A narik karma baik jatahmu sing apik, nglakoni sing B sing elek. Berarti kan pilihannya ning sampean. Iya. Tapi semesta selalu ada potensi. Makanya rezeki wong dicatai didi kan ngono kan ngomong ya. Terus yang terakhir adalah agami karma. Itu jejak karma ya, yang mulai dihitung saat orang itu sudah memiliki prakarti dan pradana. Nah, prakarti dan pradana itu ibaratnya wis akil balik. Maka diarani budi pakarti. Pakarti itu yang merekam setiap gerakanmu. Ketika kamu sudah bisa mulai berpikir dengan nalar dan perasaan yang sudah mulai dewasa. Tapi nek di bawah umur rentan tertentu urung akil balik, urung dihitung. Karena pikiran belum berkembang. Karena rekaman sesuatu terjadi karena sudah ada terjadi kerasaan dan pikiran. Alam itu baru merekam apa yang kita tindakkan. Kira-kira begitu. Itu 3 wasana karma. Lah berarti setiap itu ada fase. Gitu, ada fase. Makanya sok ngono di dalam Feng Shui Bazi ya tadi di dalam hitungan-hitungan Pak Cek itu kan uang itu nek wong Cina padha arep primbon. Engko umur sakmene nek lahir dina iki bakal nemoni iki. Berarti kan selalu ada potensi. Iya. Nah, potensi-potensi yang muncul entah itu bersifat elek utawa apik, ya itu kan sebenarnya jatahmu dewi dan selalu ada kemungkinan kamu mengarah ke situ sesuai laku yang kamu jalani dan sesuai fase perjalananmu, perjalanan hidup maksudnya atau fase umur. Tapi menurutku tak balik polanya kembali kepada kesadaranku. Nek aku dianggap enek karma baik dan karma buruk, tak gawe wae kesadaranku sing tak persiapkan. Karena baik dan buruk itu tergantung persepsiku, perspektifku. Ketika aku sudah mengembangkan kesadaran A, ternyata aku menghadapi malapetaka atau ujian hidup atau karma buruk tadi. Ya gak apa-apa tak anggap pembelajaranku. Karena karma buruk itu jadi pembelajaran, karma baik menjadi berkah kenikmatan. Nek menurut saya. Kedua-duanya anugerah. Itu. Nah, uang iki saiki iki wedi karo sing bersifat negatif. Aja wedi. Kuwi jatahmu kok. Kowe wedi karo peso, ya gak iso ketok-ketok. Ya. Kowe wedi karo hal kotor, kletong, demek telek. Tapi nek aku dengan perspektif kesadaranku tak ubah, kletong karo telek iso tak dadekne rabuk. Itu aja. Tapi nek wong sing kemersik wedi karo telek, ya sama saja seperti itu menghadapi semua dinamika karma. Tapi itu ada titiwansi. Nah, tujuan kita belajar kesadaran itu mengembangkan kesadaran kita agar kita itu tidak rapuh. Karena ketika kita menghadapi beberapa dinamika karma kita tidak tergoncang. Tapi sudah siap siaga, madep mantep. Ya karena kehidupan itu adanya seperti ini terjadi juga karena aku sendiri. Ketika kamu selalu menyadari hal seperti itu, urip jenengan ki ayem. Karena tahu awal mula dan akhir. Jadi alfa dan omega, semua sebab pasti ada akibat.
Gitu loh. Itu wis gandengan, aja dipisah nalika urip. Nah, tujuan kita belajar sinau kawruh ini ben tatak, Mas. Madep mantep menghadapi segala dinamika yang sudah ada di dalam kehidupan. Karena isine urip ning dunya iki wayahe ya memang utang silih. Itu lho, wayahe utang silih. Nek biyen pernah utang ya kowe balekne, nek saiki kowe iki pernah disili wong ya ngewahi kesempatan wong gawe balekne ning awakmu. Dan itu dijadikan pola pembelajaran untuk mencapai titik tertinggi daripada tujuan, yaitu sangkan parane dumadi. Iya. Ya ngoten niku kinten. Apakah anak yang baru lahir itu sudah membawa karma dari orang tua? Ya wis eneng lah, udah mlebune liwat getih kok piye. Ya wis eneng to gitu. Wong mlebune liwat getih. Jadi karma itu bisa menempel di dinding-dinding darah itu tadi. Gitu. Karena karma itu berlapis, nggih. Bahkan karma itu tidak hanya diibaratkan sebagai hal yang bersifat data saja. Karma itu juga dianggap bahwa itu juga kesadaran. Gitu loh. Karma itu juga kesadaran. Ibaratnya nek ora ono karma, ya enggak ono sing gelar jagat raya ini. Jadi yang menggelar adanya kehidupan ini ya karma-karma itu sendiri. Karena karma itu cuma hukum samsara. Ketika di dalam karma itu ternyata juga cakra manggilingan, sesuatu yang berputar dan terus bekerja dan eksis. Ketika jagat itu sudah membentuk dirinya ulang. Kira-kira begitu. Dan itu akan selalu obah sifatnya. Untuk mendorong kita ke sini ke sana itu juga karena karma. Jadi ketika karma itu ke sana, jenengan soni itu juga karena karma. Iya. Karena karma Anda pernah menghadapi situasi yang seperti ini, zaman biyen seneng cangkruan, jaduman seperti ini, ya nanti akan terbentuk pola yang akan sama walaupun dengan tata cara, dimensi, guna sorono yang sudah berbeda. Kita gitu. Nah, zaman biyen mungkin jenengan ngene iki rene gak go mobil go jaran kan gitu ya. Kan beda konteksnya, beda zamannya, tentu beda perangkat yang dipakai. Kira-kira ngoten Mas. Pada hakikatnya manusia hidup itu kan memiliki yang namanya sedulur gaib atau yang lebih kita kenal dengan sedulur sejati. Pada akhirnya ketika manusia itu mati kan sudah tidak punya siapa-siapa lagi kan. Nah, bagaimana dengan sedulur sejati tadi ketika manusia itu sudah meninggal mancing alam liya. Okay. Lah makane nalika seurip kon meruhi sejatine sedulure dhewe. Nalika dhek suwita ning alam donya, kuwi melu awake dhewe dampingi manjing nalika awake dhewe lahir mlebu ning jagat swargane blegere ragane awake dhewe. Engko nek arep mati dhek yo njaluk dipapakne swargane. Lah sakjane kon goleki papan jati diri ku ben ngerti neng ndi nek mapakne piranti-piranti sing wis disrengat sing wis wujud ning alam iki nalika engko ditinggal. Kuwi kan memang PR kuwi sakjane. Lah nek sing kaya mengkono kuwi dununge aku ora iso bedahne mergo kuwi nang lakone. Makane ibaratnya wong gegunem sedulur papat ki ya nalika aku ning alam garba aku ndampingi kowe. Sampai tumekaning urip lahir ceprot dadi jabang bayi aku manjing ning jero badan blegermu swarga nunut. Nah kliko mengko kowe pisah rasa pisah raga pisah rumangsa manjing ning alam swarga jati aku kudu mbok golekne papan panggonan. Nah makane kuwi sing diarani engko goleki lawangane jejagate dhewe-dhewe jejagate sedulure dhewe. Lah mergo engko nek ora dikenali kuwi ngutang utawa nagih janji nalika kowe urip tak dampingi saiki mati aku njaluk di swargane ning ndi golekno nggon. Makane dilambangne satriyane Bima golekne kamukten kanggo sedulur-sedulure sing papat kuwi tegese Bima kuwi golekne papan panggone kamuktene sedulur papat dulur-dulure dhewe dimuktekne. Makane Bima perang ki merjuangne golekne jagate sapa sedulure papat. Dilambangne nek crita ning wayang. Tapi nek awake dhewe iki dianggep Bima. Makane lakon Bima Suci. Awake dhewe iki pancer sing kudu golekne papan panggonan kanggo sedulur papat. Lah engko kira-kira ning alame dhewe-dhewe, mutmainah supiyah amarah langgeng utawa basa Jawane nata nadaka, ganadaka, marwadaka, sanadaka. Kuwi nek basa Jawa kunone kuwi ya sedulur papat. Lah kuwi kudu kok golekne nggon nalika nangkon nek sampane sarep balik. Lah kuwi ketoke nek wis nglakoni kahanan nek mlebu ning alam suwung, iki sing ora kena dijelaske. Nang kira-kira papan panggonane nek diwedarne engko swargane iki
diarani sing siji iso diarani mlebu ning sing arane margane pati. Patrape pati, dalane pati, mapane pati, swargane pati. Iki kudu digoleki. Kira-kira iki diarani iki. Engko sampean kudu iso nglebokne sedulur papate dhewe-dhewe. Dan nek sampean dhewe mlebu ning swargane pati, surganing pati, jagating pati. Kuwi sing pancer. Sing papat iki kudu mbok golek ning nggon. Kuwi aku mung iso ngunekne swarane ning ben iso ngalami meruhi kuwi eneng lakone. Kinten-kinten ngoten Mas.